Woza baba, hathi wele, woza baba, Home Depot ungangena ngaphakathi. Wothi we, hathi wele, hathi wewe, woza buda, buda baba, yiza nana, woza lapha. Hathi we, Home Depot yafumana komane amaxabiso afikelelekayo. Zonke into zendlu liya zapho mani. Ngena apha hardware mani liya. Utheni ungangena uphasa kwaye hardware? Utheni utsala kanje? Liya, ha mani liya, ngenye imini uzaba nendlu mani, khulula nezinto. Nxiba, ngena hardware liya. Uthini hardware? Hardware le, hardware liya. Ngena mani liya mani. Surprise abanenye indlu ngenye imini. Hardware, woza baba, ikhona ipenti, khona zonke izinto zendlu ziyafumaneka. Unenjongo zakakha. Hardware, hardware le, hardware. Naku Home Depot, bentshile sikhona ephethi mkhuluwa, sikhona eNgqamakhwe, sikhona lapha eGcuwa. Sinwenwine mkhuluwa wam. Ndiwurayithi, ndiyakubona uba urayithi mkhuluwa, fresh sweet nomkatakata. Ugqitha njani ko-Home Depot mkhuluwa? Ah man, bendijonga le ngxaki, ndihlala eKing mna. Uhlala eKing? Yeah, so bendingayazi nalapho ikhona. Ikhona, sikhona eKing, sikhona eQonca, sikhona nalapha eCuwa, sikhona ePhethi. Sinwenile zininzi nezinye iindawo ndingekazibali. Yabona xa unongena kwilingi yethu uzayibona uba i-hardware and i-hardware le. Bhuti wam, I think njengendoda uyayifuna ipendi ne? Yeah, brand friend ezitena. Khona ipendi apha yokupeyinta indlu, yonke into yakho iqhakaze bhuti. Khawungene i-hardware le, hardware. Nazo bhuti, over to you. Thenga mkhuluwa. Oh, siyabhetsha ngento zendlu mkhuluwa. Napa hardware, hardware le, iza baba, Home Depot, skuta baba. Ali wewe, hardware, hardware le.